بسم الله الرحمن الرحيم. طسم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبإ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. Báiyain, ibá óilde Suratul Qasasor torjuma. Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámot wala, zibár hañsé ofúranir rahámot ókkol asé, ar Allah híba bicí rahám goróiya yó. To, sin, mim, inor maáni Allah baade kiyé nozané. تلك آيات الكتاب المبين. Ayat iín óiye de, añára ziín forir. E ayat iín óiye de kitabe mubinor ayat. Boyan goijjá, wazeh goijjá, kúli diya kitabor ayat ókkol. نتلو عليك من نبإ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. Allaye nobire mukhateb gorí, hétab gorí, Allaye nobire hoódde ki, tuáñr uore aññí telawot gorír Musa edde Feraunor hóborore hókkor sáñte, ze koume, لقوم يؤمنون, ze koume iman ane, e ayat inor sáñte, e hóbor inor sáñte, ze koume iman ane, hé koumolla. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Ehón Allaye de asé boyan gorér hóbor híyan. Allaye hoódde hámaha e Feraun ite hoóde zominor mazé bicí sórkoci adde naformani goróiya ite. Ite sórkoci adde naformani goijjé. وجعل أهلها شيعا. Sórkoci adde naformani keéngorí goijjé dé, ki goijjé dé, Allaye hóbor boyan gorér. وجعل أهلها شيعا. Zominbaci, decóitta olaré gurúp gurúp banai félaiyé, jomat jomat. يستضعف طائفة منهم. Keéngorí banaiyé dé, yián Allaye hóbor der. Tarár bútottún uggúa jomatoré de asé komzur banai félaiyé. Komzur keéngorí banaiyé dé? يذبح أبناءهم. E jomat híbar fuain ókkolóre tará ki goijjé? Zobá goittó. Uggúa jomat zibáre komzur banaiyé, híbare keéngorí komzur banaiyé dé, hítarar fuain ókkolóre zobá gorí félaitó. ويستحيي نساءهم, hítarar maiyafuaindóre cúri di félaitó. إنه كان من المفسدين. Hámaha ite, e Feraun ite de asé bicí fasad goríyar bútottún accíl. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Ehón Allaye hoódde, aññí erada goijjí dé, zominor mazé zibá komzur jomat asé, daif jomat asé, e komzur jomat ibáre ehsán goríbolla, bálai goríbolla aññí erada goijjí. ونجعلهم أئمة, aró aññí erada kiyór goijjí? Hítararé aimma banaibólla, pecuwá. Hítararé aimma banaibólla erada goijjí. ونجعلهم الوارثين. Ar hítararé aññí erada goijjí dé, zominor waresdar banaibólla aññí erada goijjí. ونمكن لهم في الأرض. Ar hítararé aró erada goijjí dé, zominor mazé aññí hítararé tomkin dibolla, hókumot dibolla, mozbuti dibolla. Tararé aññí, Allaye hoódde, aññí tararé zominor mazé tararé dec dibolla, hókumot dibolla aññí erada goijjí. ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Aró Allaye hoódde ki aññí tararé e Feraun adde Haman, itará duní zonor lockóroré aññí ó cis deháibolla erada goijjí, ziyánottún tará hámica dhoror mazé accíl. Ziyánottún tará hámica dhoror mazé tákito, yián taráre de asé deháibolla aññí erada goijjí. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Ehón Allaye hoódde aññí Musár maar torof wohí goijjí. Musár maar torof wohí goríyaré aññí hoiyí dé ki, أن أرضعيه. Tuñí fua ibáre ki goró? Fuaré dut hábo. فإذا خفت عليه, zodi fua íbar uore hóuf goródde óile, dhoródde óile, فألقيه في اليم, doriyar mazé dháli do. ولا تخافي, tuñí hóuf nogoijjó fua íbar uore. ولا تحزني, hazín noóiyo, perecan noóiyo fua íbar mutaallek. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Allaye Musár maaré cánti der. Keéngorí ki hoódde? Tuñí fua híbaré doijjar mazé ki goró? Dháli do, tuñí hóuf nogoijjó, ar tuñí perecan noóiyo, hámaha aññí fua híba tuáñr mikká louthai di félaiyum, tuáñr mikká ród gorí diyum, tuáñr mikká fírai di félaiyum. Aró ki hoór? وجاعلوه من المرسلين. Allaye hoódde aññí fua híbaré rosúl ókkolór bútottún gorí diyum, rosúl banai diyum. Fua híbaré rosúl ókkolór bútottún rosúl banaiyaré di feçáiyum. فالتقطه آل فرعون. Ehón akíran fua híbaré ale Ferauni ókkolé doijjattún tuliyaré loiyé. ليكون لهم عدوا وحزنا. Táke Allaye hoódde hítarallá ducmon, adu, ducmon bonibólla, ar de asé tarár ekkán hazín perecanor, perecanir sábab bonibólla. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Ehón Allaye hoódde hámaha Feraun adde Haman, itará duní zonor lockor bicí dhoóñr hótakaror bútottún itará accíl. Hóta goríyar bútottu accíl. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. Ehón fua híbaré tulí loiyaré Feraunor bouwe hoódde ki, emrate Feraune hoódde ki, fua híbar mutaallek Feraunore hoódde, قرة عين لي ولك. Fua ibá hoóde mui adde tuáñr de asé sukór thándhok bonibó. لا تقتلوه, hé hotallá fua ibáre kotól nogoijjó. عسى أن ينفعنا. Hoóde fua, yakinan fua ibáye hoóde añáráre faida dibó. أو نتخذه ولدا. Yátoba fua ibáre hoóde añára nizor fua banai loi félaiyum. Ehón Allaye ki hoór? وهم لا يشعرون. Allaye hoódde ítarattú honó hóbor nái, ítara hoóiyo nofaré. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا. Óre Musar ma, Musar mar de asé dil, bicí bekerar, bicí becen, bicí perecanor hálotor mazé ói giyé goi. إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. Allaye hoódde, híbar kolóbore, yáni Musar maar kolóbore zodi Allaye hoódde aññí mozbut gorí noditam, tóile híba fuar mutaallek, Musar mutaallek zahér gorí donor koribor mazé accíl, zahér gorí di félaitó. Mozbut kiyólla gorí diyé dé íbar kolóbore, لتكون من المؤمنين, táke iman anoiyar bútottu bonibólla, mumenor bútottu bonibólla. وقالت لأخته قصيه. Ehón Musar maye Musar bóinore hoódde ki, tuñí fisé fisé zo. فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. Ehón Musar bóine duróttun sai saiyaré zar. Tóile Allaye hoódde, e ale Feroni ókkolóttun mamela yiánor mutaallek honó hóbor nái. Hoóiyo nofaré ítara. وحرمنا عليه المراضع من قبل. Allaye hoódde, zedún marade, dut hába de, daima dut hába de maiyafuain ókkol asé, fuaindóre dut hábaiyaré fale de, zedúkkun maiyafuain ókkol asé, yar agottún hítarar uore Musare dut hábonnán aññí hoóde, Allaye hoódde aññí háram gorí di félaiyí. فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه. Ehón Musar bóine ale Feroni ókkolór hañsé zai, Musar bóine hoódde ki, hítararé hoódde ki, ki honó tuáñráre aññí endilla ekkán ahle bait, górwalaré, górwalar mutaallek tuáñráre dahái diyum né, يكفلونه, táke górwala híane fua ibáre tuáñrálla bóliyaré ki goríbou? Kofalot loibóu, yáni falon dálon goríbou, dut hábaibóu, fua híbaré falibóu. وهم له ناصحون. Ar fua híballa, e górwala, górwala fua híballa de asé, háir háhi goróiya, bálai goróiya yí bonibóu. فرددناه إلى أمه. Allaye hoódde, e endhíkka hálot iín gorí, Allaye hoódde, فرددناه إلى أمه, aññí maar torof, maar torof fuaré ki gorí di, fíraiyaré di, fírai di, louthai di, كي تقر عينها, táke maar suk thánda, thánda óibolla, ولا تحزن, perecan noóibolla. ولتعلم أن وعد الله حق. Ar e hotá zanai dibolla, táke Allar wada hók de, sácca de, e hotá yián zanai dibolla. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Walakin akser manúic ókkole nozane. Allar wada hók de, Allar wada sácca de, e hotá yián akser manúic ókkole nozane. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. Ehón Allaye hoódde zettór mazé fua Musa, zettór mazé baleg ói giyé goi, sókto bulugor mazé zaiyaré foóñiccé goi. Boraboijja óiye, واستوى, استوى, boraboijja óiye. وآتيناه حكما وعلما. Allaye hoódde aññí híbare, fua híbare, Musare aññí ki di, hókum di, ar elóm di. وكذلك نجزي المحسنين. Allaye hoódde e endhíkka aññí muhsinin ókkolóre joza di de, bodola di de. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها. Ehón Musa cóoror mazé dahél óiye. Cóoror mazé dahél óiye dé, endilla ekkán hálotor mazé dahél óiye, ze hálotor mazé على حين غفلة من أهلها. Cóorbací óla ókkol, cóoror ahál, hítara behóborir mazé. Héndilla hálotor mazé, yáni taráttu honó hóbor nái, hoói no fare. Héndilla hálotor mazé Musa cóoror mazé dahél óiye. فوجد فيها رجلين يقتتلان. Héçe duwá manúicoré faiyé dé, duwá manúic ki gorér? Hoijja gorér, ketál gorér. هذا من شيعته. Uggúa manúic Musar kobilattún, Musar koumottún. وهذا من عدوه, ar uggúa Musar ducmonor kobilattún, yáni ale Ferouni ókkolor bútottún. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه. Tóile ehón zibá nizor kobilattún, nizor koumottún manúic zibá asé, ibáye ducmonor uore modot tolob goijjé Musattún. Zettót mazé Musattún modot tolob goijjé, héttor mazé Musaye ki goijjé? فوكزه موسى. Musaye de asé ducmonor kobilar manúic, ducmonor manúic íbare de asé ki goijjé? Ducmon koumor manúic íbare maijjé, zettót mazé maijjé, فقضى عليه. Manúic íba ki ói giyé goi? Mori giyé goi. Zettót mazé manúic íba mori giyé goi, ehón Musaye hoódde ki, قال هذا من عمل الشيطان. Musaye hoódde, yián tó cóitanor ham. إنه عدو مضل مبين. Hámaha ite cóitan, ite hoóde, ite ducmon, ite kúla de asé gumra goróiya, mudil, kúla de asé, ite de asé gumra goróiya de asé, ite uggúa ducmon. Ehón e hotá yián hoónor fúañre fúañre Musa Allar hañsé dua magér. Allar hañsé mogferotor dua gorér, Allar mikká rujú óiye. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. Ó mor Rob, ó mor faloiya, mui mor nofsór uore zulúm goijjóm. فاغفر لي, more maf gorí do. Eén hoi Allattú maf saiyé. فغفر له. Allaye Musare maf gorí diyé. إنه هو الغفور الرحيم. Hámaha Allah híba óiye de bicí maf goróiya. Allah híba óiye de bicí maf goróiya. Allah híba óiye de bicí ador goróiya. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. Aró ki hoór, ó mor Rob, tuñí more ze niyamot ókkol diyó, e niyamot iín loi, فلن أكون ظهيرا للمجرمين. Mujrim ókkolor mui modot goróiya no bonim. Honó hálotor mazé. Hargis mui more ze niyamot diyó, e niyamot iín loi mui mujrim ókkolore modot goróiya no bonim. فأصبح في المدينة خائفا. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. Ehón Musa Modinar mazé, cóoror mazé dhorai dhoraiyaré hóbor loibolla bóliyaré giyé. Cók gorí gorí, cókkor hálotor mazé dhorai dhorai hóbor loibolla bóliyaré cóoror mazé giyé. فإذا الذي استنصره بالأمس, háilla ze manúiccúaye modot tolob goijjé, يستصرخه, manúic íbaye ki goijjé? Dhak maijjé. Manúic íbaye sórha goríyaré, dhak mariyaré, manúic íbaye manúic íbaye zettór mazé modot tolob goijjé, dhak mariyére Musattún arekbar. قال له موسى, manúic híbare Musaye hoódde ki, إنك لغوي مبين. Hámaha tui ódde hoóde kúla uggúa gumrá manúic. فلما أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما, zettór mazé Musaye erada goijjé tará dinizonor ducmonoré dóribolla. Manúic íbaye hoódde ki, قال يا موسى, ay Musa, أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس. Ki tuñí erada goijjó dé añáre kotol goríbolla? Zendilla hoóde hailla ekkán nofsóre tuñí kotol goijjó, héndilla aijja añáre kotol goríbolla erada goijjó dé. إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض. Ekmattoro tuñí hoóde erada goijjó dé, illa zominor mazé hoóde tuñí jabbar bonibolla erada goijjó dé. وما تريد أن تكون من المصلحين. Tuñí zominor mazé eslah goríbolla, muslihin ókkolor bútottu bonibolla, eslah goríyar bútottu bonibolla tuñí erada no goró. وجاء رجل من أقصى المدينة. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. Uggúa Modinar ek kinarottún uggúa manúic duñri duñriyáre de asé, uggúa manúic aiccé. Aiyáre manúic híbaye, قال, manúic híbaye Musare hoódde ki, قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك. Musare Modinattún, cóorottún manúic uggúa de asé, ek kinarottún duñri duñriyáre aiyáre hoódde ki, ay Musa, hámaha, Musare hoódde ki, cóorottún duñri duñriyáre uggúa manúic aiyáre hoódde ki, sórdar ókkole hoóde tuáñr mutallek ki gorér, cóoror mazé mocuwara gorér. Kiyólla mocuwara gorédde? ليقتلوك, taáke tuáñre kotol goríbolla mocuwara gorér. فاخرج, tui hoóde intí niyoli zagói, إنك لمن الناصحين, hámaha aññí tuáñre nosíhot gorídde, yáni háir háyi gorídde, bálai gorídde, tui intí niyoli zagói. فخرج منها خائفا يترقب. Tóile Musaye dhorai dhoraiyáre, Musaye dhoraiyáre, híntun de asé ki ói giyé goi? Cóorottún niyoli giyé goi. Ehón niyoliyáre Allar hañsé dua mager, Allar hañsé foriyad gorér. قال رب نجني من القوم الظالمين. Ehón Musaye hoódde ki, ó mor Rob, ó mor Rob, tuñí more ki goró? More nejat do, more basai lo e zalem koumottún. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allaye e hóbor iín kiyólla hoódde? Cúruttún Allah subhanahu wa ta'ala cúruttún Allaye hoói di félaiyé. Allaye cúruttún ki hoói di félaiyé dé? Aññí nobiré hétab gorí, mukáteb goríyaré Allaye hoódde, نتلو عليك من نبإ موسى وفرعون بالحق. Aññí nobi tuáñr uore Musa edde Feraunor hóbor hókkor sáñte tuáñr uore telawot gorír. Hon koumolla telawot gorídde? Ze koume e hóbor iínor sáñte iman ane, ze koume ayat iínor sáñte iman ane. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala e hóbor, Musa edde Feraunor hóbor, Allaye kiyamot foijjonto aibó de manúic ókkololla E Qurán ibár mazé boyan gorédde kiyólla? Taáke añára Allar ayat iínoré foriyaré, buzíyaré, iíntun buzlói, iínottún ibrot hásil goríbolla, nizor hálotoré thík goríbolla, nizor dase ze uggúa bafor dinna dórmo, ziín añára soli soli aiyír, ziínor uore honókkán ki nái, honó dolil sára, ziín añára mani zairgói, añára nizor dase zindegiré thík goríbolla, nizor hálotoré thík goríbolla, e kosós iínottún dase ibrot hásil goríbolla. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allaye dase, Allar hotá iínottún, e kosós iínottún ibrot hásil goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.